En el corazón palpitante de la selva amazónica, donde los rayos dorados se deslizan suavemente entre hojas infinitas y la vida se entrelaza en profundos misterios, existen secretos guardados por generaciones. Aquí los caminos se confunden en laberintos naturales, mientras los árboles susurran antiguas historias que resuenan como memorias vivas. En este escenario exuberante y salvaje, existe un reino oculto, habitado por depredadores que dominan el arte de la invisibilidad. No son solo animales, son espíritus libres de la selva, maestros de la espera paciente, moldeados por la astucia, guiados por instintos afilados. Esta es la historia de aquellos que cazan en las sombras, de los gritos silenciosos que reverberan por la selva y de los ojos atentos que observan sin ser vistos. Prepárate para adentrar en un mundo fascinante, donde cada momento es una danza entre la vida y la supervivencia, la belleza y el peligro, y donde el depredador reina absoluto en el arte ancestral de la caza. Bienvenido a Depredadores Invisibles, el arte de la supervivencia en la selva amazónica. Hay algo en la Amazonía que no puede verse, pero puede sentirse. Un leve escalofrío en la piel, un silencio repentino entre las ramas, ojos que nunca verás, pero que te siguen en cada paso. Y allí, en el sotobosque donde la humedad pesa como un velo, una figura se desliza entre raíces y troncos caídos. No corre, no se apresura, porque no lo necesita. La jaguar señora de la selva no caza por hambre, caza con precisión. Camina con el peso de 1000 generaciones sobre sus patas y aún bajo el sol filtrado por densas hojas, permanece invisible. Camuflada entre sombras y luz, sus músculos se mueven con la ligereza de quien domina el tiempo. Cada paso está calculado, cada respiración, medida. Ella no necesita rugir. La selva la reconoce solo por su olor, por el silencio a su alrededor, por la desaparición repentina de otros sonidos, como si la vida cercana supiera: es hora de desaparecer. Ella no está cazando ahora, solo observa, presente, silenciosa, como la misma selva. Se recuesta en un lecho de hojas, los ojos entrecerrados, pero siempre atentos, y allí permanece, no como una amenaza, sino como parte de un equilibrio invisible. Porque en la Amazonía el depredador no es un enemigo, es un guardián, es una leyenda, y cuando ella desaparece en la selva espesa, es como si nunca hubiera existido, pero la selva recuerda, ella siempre recuerda. Incluso cuando no se la ve, la selva se inclina levemente a su paso. Las hojas tiemblan sin viento, los insectos cesan su zumbido, y los ojos atentos de la selva desvían la mirada. Hay respeto en el silencio, no por miedo, sino por conciencia. La jaguar no impone su reinado, lo sostiene con presencia y misterio. Y cuando pasa cerca de un arroyo, el agua parece dudar. Los pequeños peces se sumergen más profundo y las ranas en el pantano guardan silencio. Nada se atreve a llamarla intrusa, pues ella es la propia selva en movimiento. Su mirada no es de furia, sino de una sabiduría antigua,
heredada de un tiempo sin nombre. Los pueblos de la selva la llaman espíritu, un ser entre lo real y lo sagrado, entre el ahora y lo eterno. Ella no sigue senderos, ella los crea. Y donde pisa, la tierra parece retener el calor de su alma, porque hay huellas que no quedan en el suelo, sino en la memoria del mundo salvaje. Y es en ese misterio donde reside su fuerza, porque el verdadero depredador es aquel que no necesita ser notado para ser recordado. Pero no todo depredador impone su presencia con garras o músculos. No toda amenaza ruge entre los árboles. Hay peligros que no se ven y tampoco se oyen. Mientras la jaguar reina con fuerza y silencio, otros cazadores dominan el arte de la espera, no en las sombras del dosel, sino bajo los pies de los distraídos. Ahora, desciende al suelo de la selva, siente el calor que emana de la tierra, porque allí, entre ramas secas y hojas olvidadas, se alza un nuevo depredador, sin moverse, la serpiente de cascabel amazónica. No necesita velocidad, tiene el tiempo a su favor. Su cuerpo es una pintura viva de la selva, marrón, verde, tierra, sombra. Ella es suelo, ella es polvo. Es lo invisible que respira. Su cascabel no es una advertencia, es un juicio. Cuando resuena ya es tarde, porque la presa ya ha sido marcada y el veneno ya se insinúa como un destino inevitable. Ella no persigue, espera. Calcula, observa, y entonces, con un movimiento rápido y preciso, rompe el equilibrio de la selva con el chasquido de la supervivencia. Lo que parecía inmóvil era solo estrategia. Lo que parecía ausente era simplemente paciencia. Sus ojos fríos no juzgan, solo miden distancias, entre el ahora y el final. En las creencias de los pueblos antiguos, ella es el espíritu guardián de los límites, la frontera entre el paso correcto y el error fatal. Porque en la selva, la justicia no es ciega. Tiene colmillos afilados y veneno en los huesos. Y cuando la serpiente de cascabel desaparece bajo la vegetación, solo queda el sonido apagado del cascabel, como un eco de la muerte que pasó sin ser vista. No necesita ojos atentos para ver. Siente el calor de la vida en el cuerpo de su presa. Detecta pulsos, vibraciones, como si escuchara la sangre caminando bajo la piel ajena. Es una cazadora que ve en la oscuridad, que rastrea sin nariz, que muerde sin prisa y se retira sin arrepentimiento. Ella es la traducción del silencio letal. No se apresura, no duda, no falla. Su ataque es un instante, pero su precisión milenaria. Lleva en los huesos la memoria de cada emboscada exitosa. Es el hilo invisible entre la calma y el colapso. El último sonido que muchos escuchan es el que no oyeron. Incluso la selva, con toda su vida vibrante, se inclina ante su presencia. No necesita imponerse, simplemente es un susurro con colmillos, un relámpago que se arrastra, y cuando se aleja, el peligro no termina, solo cambia de lugar. Mientras los pájaros cantan en lo alto y los insectos danzan entre los rayos de luz, ella permanece inmóvil, como si fuera parte de la raíz que la oculta. Pero está viva,
atenta, y todo lo que respira a su alrededor también lo sabe. Mientras algunos cazan en el silencio del suelo, otros recorren alturas invisibles a los ojos distraídos. Porque en la Amazonía, el peligro no viene solo del suelo. A veces se desliza entre las ramas ligero como el viento, ágil como el pensamiento. Después de la serpiente que espera con paciencia, viene el felino que danza con la sombra. Él no se arrastra, flota, no amenaza, encanta. Y donde brillan sus ojos, la selva contiene el aliento, porque aquí también es su territorio, la ocelote. Ella es el reflejo de la selva en movimiento, ágil como el viento entre las hojas, ligera como la luz que se escapa por las copas. No se la ve con facilidad, no porque se oculte, sino porque se funde con el paisaje. Sus manchas no son solo belleza, son antiguos códigos de invisibilidad. Se mueve entre raíces, troncos y ramas bajas, con el cuerpo encorvado y los ojos fijos, como si cada paso fuera una danza con el propio silencio. Es cazadora de los pequeños, pero dueña de una elegancia ancestral. Sus presas no la oyen llegar, porque no anuncia, simplemente aparece. Y cuando aparece, ya es tarde. Caza al acecho, como quien espera que el mundo se alinee a su favor, sin ruido, sin prisa. Incluso los sonidos de la selva parecen retroceder ante su presencia, como si la selva supiera que por allí pasa una artista del camuflaje. Su mirada es hipnótica, no hay furia, solo enfoque. No demuestra dominio, simplemente lo posee. Cuando salta entre las ramas, no parece un animal, parece una sombra viva. Y cuando desaparece, se lleva consigo el aire, el sonido y la certeza de que estuvo allí. Pero nadie puede probarlo. Su cuerpo fue moldeado para el silencio. Cada músculo, un hilo de precisión. Cada movimiento, un susurro en forma de gesto. Ella no disputa territorio con brutalidad. Se desliza entre lo que los demás ignoran. Los huecos, los atajos, los caminos donde solo cabe el silencio. De noche sus ojos brillan como dos estrellas caídas. Durante el día, son espejos de la selva. Nada escapa a su mirada atenta. Ni el aleteo de un ave, ni el crujir de un roedor imprudente. Elige sus momentos con sabiduría. No desperdicia energía. No corre riesgos innecesarios. Su pelaje, marcado como un mapa secreto, cuenta historias que el viento no se atreve a repetir. Y aunque esté sola, nunca está aislada. La selva es su extensión, su cuerpo, una continuidad del bosque. Su instinto es armonía. Mientras otros intentan dominar el territorio, la ocelote se convierte en parte de él. Y así, invisible a los ojos apresurados, sigue reinando, no por la fuerza, sino por el arte de no ser vista. No todo cazador necesita atacar. Algunos simplemente persisten. Entre ramas altas, hojas anchas y troncos cubiertos de musgo,
vive una criatura que parece no pertenecer a la hora. La iguana verde es parte del paisaje. Es color, es textura, es silencio. No necesita huir, desaparece. No porque corra, sino porque se fusiona. Su cuerpo es la propia selva en forma de reptil, verde como las palmas, áspera como la corteza de los árboles, inmóvil como un pensamiento antiguo. La selva la cubre como un manto, y ella retribuye con paciencia. Horas, quizás días en la misma rama, sin prisa, sin miedo. Observa, lenta, casi inmóvil. Pero cada músculo guarda la prontitud de 1000 generaciones. Sus ojos escanean el mundo, no con ansiedad, sino con ancestralidad. Sus garras se aferran al tiempo. Su cola es una flecha en reposo, y su cuerpo, una obra maestra esculpida por el tiempo y el calor. Cuando el peligro se acerca, no grita, no ruge, no enfrenta. Simplemente deja de estar, como si nunca hubiera existido. En la Amazonía, sobrevivir no es solo resistir, es saber desaparecer, es ser más selva que animal, más sombra que presencia. La iguana verde no domina, ella permanece, y eso es poder. No necesita prisa porque su estrategia es el tiempo. La selva late en ciclos, y ella ha aprendido a moverse entre ellos sin romper la armonía. Su silencio no es debilidad, es sabiduría. La sabiduría de quienes observan antes de actuar, de quienes sobreviven sin necesidad de ser vistos. Conoce los caminos del cielo, senderos suspendidos donde solo los ojos del viento llegan. Allí, entre las ramas más altas, se calienta bajo el sol filtrado. Sus ojos entreabiertos no duermen, meditan. Y aun cuando todo a su alrededor se agita, ella permanece, firme, disfrazada, inalcanzable. Su cuerpo capta el calor, la humedad, el olor de la amenaza. Y si es necesario, su cola se convierte en cuchilla, su huida en acrobacia. Pero solo si el mundo lo exige, porque la iguana prefiere existir en silencio, como una idea que no necesita ser dicha. En la cultura de algunas tribus, es símbolo de la calma que vence al caos, de la permanencia que desafía al tiempo, porque la selva no pertenece a los más feroces, pertenece a aquellos que saben desaparecer dentro de ella. Pero cuando el día se despide en silencio, y la selva se sumerge en tonos dorados y sombras alargadas, una nueva guardiana despierta, no para cazar con prisa, sino para vigilar con precisión. Ella no canta, ella vigila. En lo alto de un tronco hueco inmóvil como una estatua olvidada por el tiempo, observa. La lechuza del bosque no pide permiso al día, pertenece a la penumbra. Entre las primeras luces de la mañana y los últimos rayos de la tarde, su mirada atraviesa hojas, nieblas e intenciones.
Sus ojos no solo ven, ellos escarban, leen los movimientos invisibles del mundo. No necesita prisa, no necesita sonido, porque su arma es la paciencia, su cuerpo una extensión del aire, sus alas silencio puro. Cuando se mueve, la selva no lo nota. Ni ramas se quiebran, ni hojas tiemblan. Atraviesa el espacio como si pidiera disculpas por existir, y aún así, domina todo lo que toca. Caza como quien escucha el corazón de la selva, como quien lee señales que otros ignoran, y cuando ataca, lo hace con la suavidad de una hoja que cae, pero con la precisión de un rayo. En la oscuridad de la selva ella es faro, para algunos presagio, para otros guardiana. Entre los pueblos de la selva se dice que su canto es aviso para los vivos y saludo para los espíritus, un eco entre mundos. No es la más fuerte ni la más temida, pero pocos sobreviven a su juicio invisible, porque la lechuza del bosque no caza por hambre, caza con certeza, y cuando desaparece entre las ramas, el silencio vuelve a extenderse, como si la selva por un instante hubiera contenido la respiración. Ella no busca aplausos ni testigos. Es la espectadora silenciosa de los ciclos que se repiten, de los nacimientos ocultos, de las muertes no vistas. Mientras todos duermen, ella escucha el susurro de las ramas, el leve roce de un roedor en movimiento, el crujido inquieto de alas apresuradas. Nada escapa a sus oídos, porque escucha lo que el mundo intenta ocultar. Su rostro no cambia, sus ojos no parpadean. Es una máscara viva, mitad animal, mitad misterio. No se impone, simplemente existe. Y su existencia basta para moldear el comportamiento de los demás. Donde ella vigila, la precaución crece. La selva se mueve con cautela, porque incluso sin sonido, ella está allí. Las presas no saben cuándo se va, porque nunca supieron cuándo llegó. En la tradición de muchos pueblos amazónicos, ella es considerada un puente entre los mundos, mensajera de presagios, guardiana de la sabiduría escondida en las sombras. Y quizá eso sea lo que más asusta, no su presencia, sino el hecho de que sabe más de lo que revela. Mientras los ojos del mundo buscan en el suelo, él vive en el cielo de la selva. El mono araña no camina, flota, se desliza entre las ramas con el dominio de quien nació volando. Su cola no es solo una extremidad, es un timón, una cuerda, una tercera mano. Con ella, se equilibra entre la gravedad y el misterio. En las copas más altas, donde el viento toca primero y el sol se filtra como oro líquido, se mueve sin sonido, como una hoja llevada por el pensamiento de la selva. Nunca está solo, pero rara vez es visto. Se comunica con miradas, gestos, toques sutiles. Su lenguaje es el silencio coreografiado. Cuando una rama se mueve, no se sabe si fue el viento o él,
El mono araña es el maestro del camino invisible, el espíritu del movimiento ligero. No asume riesgos por valentía, evita peligros con sabiduría. Sabe dónde pisar, sabe cuándo detenerse, sabe cuándo no estar, y si el peligro se aproxima, no lo enfrenta. Desaparece en lo alto, como una sombra disolviéndose en el verde. En las leyendas de la selva se dice que conoce pasajes que ni los pájaros se atreven a recorrer. Él no impone su presencia, la susurra en gestos leves, en miradas que se cruzan entre hojas y silencios. Cada salto es un cálculo invisible, cada aterrizaje, un poema no dicho. Él no falla, simplemente elige el momento correcto. La selva se convierte en puente, cuerda, trampolín, y él danza sobre ella con la ligereza de quien confía en lo invisible, no por imprudencia, sino por ancestralidad. Sus manos finas, dedos largos como raíces aéreas, agarran las ramas con precisión. A veces se detiene y simplemente observa, el pecho agitado, el mundo moviéndose lentamente a su alrededor, el susurro de las hojas, el sonido distante de un ave, el rugido apagado de algo que no necesita enfrentar. Porque él lo sabe, la supervivencia no está en luchar, sino en saber a dónde ir y cuándo no regresar. Escapa por encima del miedo. Huye por las alturas donde el peligro no lo alcanza. Y cuando se va, lo que queda es solo el suave balanceo de una rama y la sensación de que algo pasó por allí, ligero como el viento, silencioso como un secreto, antiguo como la propia selva. Entre las ramas danzantes y las hojas que susurran, la ocelote desaparece como llegó, ligera, breve, inalcanzable. Pero no todo felino está hecho de gracia y delicadeza. Hay uno que camina solo, con el peso de la soledad estampado en la mirada y el silencio como escudo. La selva, que antes parecía llena de voces y movimientos, de pronto guarda silencio. Porque algo más grande, más denso e invisible se aproxima. No corre, no llama la atención, pero su presencia se siente antes de ser vista. No necesita manchas para esconderse. Su camuflaje está hecho de silencio, de sombras suaves, de pasos que no tocan el tiempo. La puma camina donde nadie la ve. No disputa territorio con rugidos, simplemente pasa. Sus ojos no buscan confrontación, calculan caminos, buscan seguridad, estrategia, el dominio no por la fuerza, sino por la ausencia. Es el depredador que se disuelve en el paisaje, que observa el mundo desde detrás del follaje, sin pertenecer del todo a él. Como si fuera un espíritu antiguo, retornando a los senderos de sus ancestros. En la cultura de muchos pueblos de la selva, es símbolo de respeto, de sabiduría que no se impone, de poder que no necesita demostrar nada. Es rara, y es precisamente por eso temida,
porque lo que es raro nunca se sabe con certeza dónde está, y cuando aparece entre los árboles es como si el mismo aire se detuviera. Las ramas no se mueven, los pájaros callan, y la selva observa. Se mueve entre barrancos claros y selvas densas, el cuerpo ágil, la mirada fija, el alma distante. No ataca por impulso, espera, observa, y entonces decide. Y cuando desaparece, solo deja el suave sonido de las hojas reacomodándose, como si nunca hubiera pasado por allí. Pero ella pasó, y la selva lo recuerda. Ella no marca presencia con fuerza, la marca con ausencia, como si la selva abriera espacio para su paso, sin cuestionar, sin resistir. En la estructura invisible de la selva, ella es como una sombra líquida. Se desliza por las orillas de los ríos, por los barrancos húmedos, por las raíces cubiertas de musgo, sin romper jamás la armonía del entorno. Sus oídos lo captan todo. Una rama seca, un pájaro alarmado, la respiración del mundo que la rodea. Ella conoce el mapa oculto de la selva, los atajos de los pequeños, los senderos de los tímidos y los puntos ciegos donde el peligro duerme. Sus músculos son cuerdas silenciosas, listas para la acción, pero nunca desgastadas por la prisa, porque la puma no vive por la fuerza, sobrevive por la invisibilidad. No todo lo que vive en la selva pisa la tierra. Algunos cazadores se deslizan por el vientre de los ríos, esculpidos por la corriente, moldeados por la sombra líquida. La nutria gigante de la Amazonía, la ariraña, no necesita esconderse, porque las aguas lo hacen por ella. Su cuerpo alargado es una flecha viva, su piel densa, una coraza silenciosa. Nada con ligereza, pero ataca con precisión. Es rara, y por eso, respetada. No vive sola. La selva le dio el don de la unión. En grupos coordinados, caza, protege, avisa. Su comunicación es un idioma ancestral, hecho de chasquidos, silbidos y llamados que solo el río comprende. Cada sonido es una alerta, un gesto, un código invisible entre hermanos. Pero se equivoca quien ve demasiada ternura. La ariraña es ágil, feroz, intrépida. Desafía incluso al caimán. No busca la pelea, pero jamás retrocede, porque defiende no solo a sí misma, sino a la familia, al territorio, a la vida moldeada por el flujo. Entre ramas sumergidas y orillas ocultas, se esconde con el agua, surge como parte de ella y desaparece, como si estuviera hecha de río. Ella no nada. Baila con el río. Su cuerpo se dobla, se sumerge, reaparece, como si jugara con los bordes de lo invisible. En las aguas turbias de la Amazonía, ve más de lo que los ojos permiten. Siente las vibraciones, los olores, la dirección del pez, el rastro del enemigo. Pero la ariraña no caza sola.
Es parte de un vínculo, de una hermandad líquida. Cada miembro del grupo conoce su papel. No hay líder, hay confianza. Se mueven como uno solo. Se comunican con chasquidos que suenan como códigos secretos, avisos entre dimensiones. Un sistema antiguo que resuena bajo el silencio de los igarapés. Ella es madre, hermana, vigía, y si algo amenaza a su grupo, se transforma. Se convierte en muralla viva, olas que atacan, garras que no retroceden. La selva la conoce, los peces la temen, los ribereños la respetan, algunos incluso la veneran. Porque dicen que la ariraña ve lo que el hombre no ve, que escucha los secretos del agua y guarda historias que el tiempo intentó ahogar. No se oye su paso, pero se escucha su voz, aguda, firme, ancestral. Y cuando se sumerge nuevamente, llevando el mundo en su lomo, la superficie se cierra sin dejar rastro, como si el propio río se hubiera movido solo, como si ella nunca hubiera estado allí. Pero la selva siempre lo sabe. Tras el rastro veloz de la ariraña, que corta los ríos como una flecha viva, la selva parece detenerse para respirar. El alboroto de las aguas cede espacio al silencio de las copas, y es en ese intervalo entre el movimiento y el reposo donde otro tipo de presencia se revela. Porque hay un guardián en la selva que no vigila con ojos atentos, sino con la inmovilidad que enseña al mundo a desacelerar. Él no corre, no lucha, no huye. El perezoso desafía todo lo que creemos saber sobre la supervivencia. Mientras el mundo gira en prisa y ruido, él eligió el camino de la lentitud sagrada. Colgado en lo alto de los árboles, con los ojos entreabiertos, parece dormir, pero está despierto, de otra manera. Sus movimientos son tan suaves que hasta el tiempo debe inclinarse para percibirlos. Sus gestos tienen la calma de las cosas eternas, de aquello que no teme, porque no amenaza. El musgo crece en su piel, algas se mezclan con su espeso pelaje, mariposas se posan, líquenes nacen, su cuerpo se convierte en selva, no por metáfora, sino por realidad. Es refugio, es vida en reposo, no caza, pero sobrevive, no se impone, pero persiste. Y quizá esa sea su mayor fortaleza. No necesita competir para existir. Su invisibilidad no proviene de la huida, sino de la integración. Mientras los ojos apresurados buscan movimiento, él permanece. En lo alto, entre hojas y silencio, observa al mundo girar con ansiedad, mientras él gira con el mundo en paz. Él no observa con juicio, él contempla, como si llevara en los ojos la memoria de los árboles más antiguos. Mientras otros luchan por territorio, él permanece en una sola rama por días, no por debilidad, sino por sabiduría. La selva no lo teme, lo abraza. Él es parte de su ciclo invisible, un vínculo silencioso entre el cielo y la tierra. Incluso el viento lo respeta. Se desliza por su pelaje como si pidiera permiso, sin jamás apresurarlo.
Él no conoce la prisa, y por eso conoce la paz. Su lentitud es una oración viva, su cuerpo, un altar de calma. Hay algo sagrado en su presencia, como si el tiempo, a su alrededor, disminuyera el paso para no perturbar el ritmo de lo eterno. En la cultura de muchos pueblos originarios, Él es símbolo de equilibrio y humildad, aquel que enseña con el ejemplo de la quietud, y en la vasta y ruidosa selva es el silencio que cura, la pausa que salva, el espíritu que enseña. Sobrevivir no es correr más rápido, es saber cuándo detenerse. Y cuando el silencio se vuelve denso, casi absoluto, la selva suspira por color, por sonido, por ligereza. Porque incluso en el corazón de la selva, donde todo parece verde y sombra, hay momentos en que la vida explota en tonos inesperados. Es en ese instante cuando Él aparece, no como depredador, ni como presa, sino como emblema de lo improbable. Entre ramas altas y rayos de sol filtrados, una silueta viva rompe la monotonía con un llamado único. Lleva un pico que desafía al mundo, grande, exuberante, desproporcionado, y aún así el tucán es silencio en forma de color. En lo alto de los árboles, donde los vientos conversan entre hojas, aparece, no con prisa, no con alarde, simplemente aparece. Su vuelo es corto, pero su presencia inolvidable, un trazo de luz en medio del verde denso, un soplo de fantasía en la cruda realidad de la selva. No es depredador, pero guarda una mirada atenta de quien conoce el ritmo del bosque, sabe dónde posarse, sabe cuándo observar, sabe desaparecer. Con su canto hueco, casi una risa, rompe el silencio sin agredir, y luego calla, como si ya hubiera dicho todo lo necesario. Su pico no es solo belleza, es herramienta, es equilibrio, es el símbolo de lo imposible que resultó ser posible. Se dice que el tucán ve más allá, que percibe lo que los ojos humanos no alcanzan a ver, y por eso, en algunas culturas, es mensajero entre mundos, entre lo visible y lo que se esconde entre las ramas. Vive donde pocos ojos alcanzan, en las copas que tocan el cielo, en los pasajes que solo las aves conocen. Y cuando decide partir no deja huellas, solo un eco suave, un sonido que danza en el aire como un recuerdo vivo de lo invisible. No necesita esconderse, porque la selva lo protege. Su cuerpo es un grito de color, pero su alma está hecha de sombra ligera. Al verlo, la selva parece sonreír, como si dijera, no todo lo que brilla es ruido, y no todo lo que calla es ausencia. El tucán es una presencia breve, como un pensamiento que pasa, pero deja huellas, y cuando se va, queda el eco del pico entre las hojas, la memoria del vuelo contenido y la certeza de que algo sagrado tocó el instante. Ellos no pidieron ser vistos, nunca necesitaron escenario, aplausos ni luz, porque en la Amazonía el verdadero poder no grita, susurra. Es el sonido apagado de un paso entre hojas, la mirada que se oculta tras las ramas, el movimiento que se disuelve en la sombra, el susurro que resuena sin jamás ser oído.
Durante este viaje, caminamos entre espíritus discretos, criaturas que dominan sin dominar, que cazan sin ser vistas, que viven donde la prisa no alcanza y donde el silencio gobierna. La jaguar que desaparece entre las raíces, la serpiente que espera, la iguana que se convierte en selva, la ocelote sombra con ojos, la lechuza que escucha lo que el mundo oculta, la ariraña, voz líquida de la protección. Cada uno de ellos, un fragmento de un mundo invisible, un latido del corazón de la selva. En la selva, sobrevivir es un arte, y los que más sobreviven son los que menos se muestran, son los que se funden, los que respetan, los que viven en armonía con aquello que no se puede controlar. Si este viaje te tocó, si estos susurros despertaron algo dormido en ti, comparte este video con quien también escucha lo que la selva no dice, porque contar estas historias es protegerlas.